taua ia o, pei foi o, o, o aso lava ia tau amataina o ituaiga lotu faapea, e oo loa i afiafi, ia, tuu loa avanoa i tagata e fai latou molimau. Ia, alu ai loa molimau, alu ai lava, ia pei foi lele e alu loa, ia sau le isi fai mai, o au na tuu e leai se molimau, a ua faalogo atu lava mai le agaga ou te sau. Ae sauga le mea la e molimau ai, o le matua le fetau ia, a. Ia, o le mea la, ia ua, ua le o toe manaia foi na mea, ua uma atu auga tupulaga sa faia na, a ua sui foi se isi pattern fou mo tatou. Amene. Ia, faafetai foi ona o le molimau a fanau a le Ekalesia. Ia, o lea ua pei ona outou faafofoga i ai. E, e fai lava mau tala ia tupulaga ia matou te mafuta i le tele o taimi. Fai atu, e le feaveaia outou e taaloga ia tou te o i ai, feaveai outou e le Atua. A ona faaaoga outou e le Atua, e faamanuia le Atua ia te outou. O le taimi lenei tupulaga, na suesue avanoa foi lele se lakapi ma le polo voli, a, e leai se manaunau foi lele i le Atua. E aoga lea ua outou faafofoga mai, tupulaga talavou, e, a oo ina tago le Atua e faamanuia oe, ia, sao le isi faifeau, na ona taunuu lava i malae vaalele, uu tupe, toe foi ma au uu tupe. Aleluia, o le lelei lena o le Atua. Foi lea tatou tupulaga aua tou te masalosalo i le Atua lea tou te auauna i ai. E oo loa i le taimi e, e ta loa le taimi o le Atua o lou soifua e faaaoga ai oe, e faamanuia le Atua ia oe. Ia, ia outou faafofoga i molimau o le isi tou atalii lea i, a, lona lua, le alii lea na fai lana tala mai, ia lea la matua faalatalata mai lava i le tausaga lenei, ia, o lea la matau uma foi le Ekalesia, Po o fea lea o le a faalatalata agai i ai. Ae o le, o le mea taua, aua o le alii lea na molimau nei, e o atu i Niu Sila, manatua na ola vaega i Niu Sila, ia, uma le, le masina i Niu Sila, ae toe, toe sau le alii lea nofo i Fiti toe alu atu ai. Vaavaai i faiga, a, sau i Fiti nofonofo ai pe tasi ea le vaiaso pe fa aso toe alu atu Niu Sila. Ia tasi le aso, se vaai, tasi le aso na sau ai nofo i Fiti toe alu atu Niu Sila, toe alu i Ausetalia. Ou faapea, ou te ofo ae, ou te ofo solea e, ae le alofa ia Iesu. Oh, ona e feaoai tagata ona o Iesu. O lea foi ua vaavaai le vaega lea i le faaaogaina e le Atua. Ia, ou te ofo foi pe a i ai se isi e fai ma luitau mo tatou. Tupulaga uma ia i luga o le team, o lea e talanoa atu le faifeau, omai e ta le tatou piano ma omai i e, ona o i nei e manuia atu ai tatou. E le manuia tatou le o taaalo na o fuasuaga me maua i taaloga, ia ae manuia le tagata e naunau i le fale o le Atua. A, mai tala a, a le foi, a le perofeta, ia ua ou fiafia ua fai mai e o i le fale o le Atua. Tatou te o i le mauga o Ieova, ona o i ina e saili ai le manuia mo so o se tagata lava. Ia, e outou faalogologo e molimau i fanau, fai ma viiga o le Alii, fai ma viiga o le Atua, fai ma viiga o le Atua. O fanau ia, o fanau a tatou, fanau a outou o le Ekalesia. Ia, e oo foi ia maua ia, e le o i ai lava so maua lagona faapea, ia, ona o tamaiti, fanau o le Ekalesia. O aso ia o matou galulue i Vaitele, e omai faifeau ia te au fai mai, ou te manaomia lou atalii lea se i lako e fai. Ou fai atu, alu i le faifeau, o le faifeau e galue ai. E moi lava o lou atalii, ae leaga e pule ai le faifeau, o le faifeau a ioe ifo le faifeau, ia, alu ai loa laia lea. E pei o tulaga na e taua ia o le tatou malamalama, a, fai ma viiga o le Atua. E leai se isi tatou te manuia ai, tatou te manuia ona o le Atua. Ia. Praise God. Hallelujah. Ou nofo ma ou mafaufau i le, i le olaga lea tatou te i ai, le, ia, ia sao le siosiomaga foi lele tatou te i ai. Ia sao le siosiomaga, ia sao tagata tatou te pipii i ai, ia sao i latou ta te talanoa i ai, ia sao foi ni ata uo. Foi lea, o le isi lea mea e ala ai ona tuai ona faaaoga e le Atua le isi tagata, e sese ana uo la e pipii ai. Ua manaomia sui ni uo, uo matatau i le Alii. Ah. Praise the Lord. Ae nofo nei e aumai le i'a la le i gatai i le sami, e faataatia i luga o le pau maku. E le atoa se 10 minute ae mate. Aisea? E sese le siosiomaga ua i ai. O le tofiga lava ia o le i'a o le aau i le sami. O le a foi le taufeai o le leoga ae a sau e tau ma le tafolā i tai i le moana sausau, e faiaina. Aua e sese le siosiomaga o le leona. Pe fai mai o le leona o le tupu o le vaomatua, tupu o manuvaefa, ae a se siosiomaga e alu i ai e maliu fasia ai lava. A, Faapena foi le aeto, o le aeto o le tupu o manufelelei o le vateatea, ae a sese lona siosiomaga, e faiaina. Faapena foi tatou o le fanau a le Atua. Po o le a le fai mai o lo tatou kerisiano, ae a sese le siosiomaga a tatou te i ai, e tatou te afaina ai. Amene. Mea lea e taua ai le siosiomaga o le upu a le Atua. Ia avatu le upu a le Atua e fai ma o tatou siosiomaga totonu o tatou loto i fale. Amene. Taua lea o lenei mafutaga, o le taua lenei o le, o le tatou potopoto faapea, ona e fau ai o tatou aiga i le upu a le Atua, o i foi e manuia ai tatou fanau. O i e popoto ai, e atamamai ai tamaiti, e oo foi ia ita e lelei ai foi loko mafaufau. Aleluia. Ia, e leai se isi, tatou tou te atamamai uma i le upu a le Atua. Ok, ae toe sue ane lau tusi i le Faataoto e 3. Onosai mai, e le umi foi lava tatou. Lea faatoa afa le lima, fekau ia Mose galue kula. Faataoto mataupu e 3. Tatou te fia faitaua le tatou autu i le taeao. O le vaega 2 lea la alu. Tatou faitau faatasi 5 ma le 6, Faataoto 3, ia. Amen. Hallelujah. Se i le mea lea ou te manao e talanoa atu ai le i alu le tatou aoaoga nei. Na ou talanoa i le taeao, e i ai le vaega o le upu a le Atua sa ou faapea ai, o le valea o le Atua, o le atamaiina o le tagata. Manao e tau fesoasoani e faamalamalama le mea lenei, ina ne i aveseseina e tatou. A, a o le tala lena a le Tusi Paia. Ae sue lau tusi muamua Korinito, ou te manao e faamalamalama le mea lenei ona o la e i ai ia luga o upega tafailagi, ona o lea sa ou taua le tala faapena, faapea lau tala sa fai i le taeao, o le valea o le Atua o le atamaina o le tagata, a o le vaivai o le Atua o le malosina o le tagata. Lea la o le a tatou talanoa laitiiti e faamalamalama, ina ne i tuufesili ai foi tatou po o le a le ituaiga mea faapea. Ae sue lau tusi muamua Korinito mataupu muamua, o le fuaiupu e 25 na i ai le faamatalaga faapena. Haleluia. Fai o maua lau tusi, ia, ona silasila i le fuaiupu e 25, manaia le tatou taumafai e faitau mai. Lea la ua toe faitauina ona o lea sa ou taua i le taeao, ia ona o la e alu i luga o social media, e manaomia foi faamalamalama mo tatou. Ne i te i ua faapea se isi ai e valea le Atua. A. Praise the Lord. Fai mai, Auā o le valea o le Atua e sili lona poto i tagata, o le vaivai foi o le Atua e sili lona malosi i tagata. I le faa-Peretania, i le tele o faaliliuga faa-Peretania, e i ai la le version ua ou, ua ou aumaia. Fai mai, For the foolishness of God is wiser than human wisdom, and the weakness of God is stronger than human strength. Mai o le vaivai o le, o le valea o le Atua sili lona poto i tagata. O le mataupu lea, mataupu muamua, o lo o faaaogaina ai e Paulo le gagana Eleni o le upu o le moron. O le upu o le moron, i le vaai mai a tagata, e valea le mea lea e fai i le faaolataga. Amene. O le valea, e valea le mea lea, lea fai mai foi 18 le mataupu lea. O le mataupu sa taulo po o le mataupu e faatatau i le faaolataga, o le valea i le tagata le malamalama. La e fai mai le faa-Samoa, o le valea i e ua malaia. A vaai la i ai le tagata e leai sona faamoemoe, e valea le mea lea. E le sao. A, fea se mea ua aumai le, le, ua liutino tagata le Atua ma aumai e faasataulo ma, e, e valea la i le vaai a tagata, a o le aikia na a le Atua, e matuai sili lona maualuga o le atamai o le Atua. O le auala lea e valea i le vaai a tagata, a o le auala na e ola uma ai tagata uma. I le vaai la tagata, o lo o faaaogaina le upu, a, upu Eleni e faapea o le moron. O le moron, o le vaai a tagata pei o se idol, pei se mea foi lele, se tupua, pei se mea e le uiga, pei se mea faavalevalea le mea lea ua fai. A, Vaai le tala foi lele a Iesu na fai, Alu atu le tauaso e fia malolo, ae feagu Iesu i le palapala. I le vaai a le tagata, e, e valea le mea lea. E, e le manaia. O le feanu o Iesu i le palapala ae palupalu, ae gigigi ai maka o le tauaso. Ona tuli loa lea o le tauaso e alu e mulumulu i taelega i seloa. So i le vaai la tagata i le, i le metotia a le Atua, e le lelei. O le ala lena fai mai o le aposetolo, o le mataupu e faatau i le faaolataga, o le valea i le tagata malaia. Ae, ae tuu mai tagata faaolaina po o tagata faatuatua, o le malosiaga lena o latou. Amene. Lea la e fai mai foi po 18 fai mai, auā o le mataupu i le saataulo, o le valea lea i e o malaia, a o le mana o le Atua ia te i tatou ua faaolaina. Taga foi faitau foi po 18 o le mataupu na o Korinito, ua ou manao e faamalamalama mea nei e oo i sina tala, a o le i alu tatou ina ne i maitau mai ia ma te ua TikTok mai se isi. Fuaiupu 18. Fuaiupu 18 o le, o le mataupu muamua Korinito 18, ta faitau faatasi le mau na fuaiupu na, ia, auā o le mataupu le sa taulo o le valea lea i e o malaia, a o le mana o le Atua ia te i tatou ua faaolaina. So o le vaai la tagata i le metotia a le Atua, e faavalevalea le mea lea. Ae i le Atua ia ma Lona finagalo po o Lona mafaufau, leai e le i oo mai la le mafaufau o le vaega lea i le mea ua i ai lona mafaufau, o le auala lea e ola ai tagata uma. So e valea la le vaai a tagata, ae o le manuia lea o tagata uma o e e faatuatua. O la e fai mai ai, a o le mana i e ua faaolaina. Lona uiga e magalo ai au, ae valea le vaai a le isi. E valea i le vaai a le isi tagata, ae pupula ai le tauaso. Pei o le mea lea na fai e, e le Atua ia Aperamo. Fai mai le Atua, aumai lou atalii e osi mai ai taulaga. Faamata o se mea sao? E, e le o se mea sao. Mea foi na na ala ai ona le alu Aperamo ta'u ia Sara. Ona e ta'u atu nei ia Sara faapea, Oi, ka fefe, ke ofo lenei Atua vaai mai e toatasi. A lea foi la a toe fai mai avatu. Ah, leaga o le osiga o le taulaga e fasioti. A o lea na alu gugu a Aperamo, fai le mea lea. Se i le vaai la tagata ma le faavasega tagata, e matuai, matua faavalevalea. Ae i le Atua ia ma Lona finagalo, leai. E vaai mai e valea a o lea ou te iloa, leai o le malosiaga lea e ola uma ai ma mamā ma sao uma ai tagata uma o e faatuatua i le metotia lea ua faia. Lea la e oo mai i le fuaiupu e 25, ona e, ae faitau la i lalo o 19, 20 faasolo mai ai. Fai mai o le a le poto o le tagata poto, e faaumatia. Ua tautino le Atua na te aveeseina le poto e poto, na te faaleaogaina le atamai o e, o e atamamai. A, 19, Auā ua tusia, ou te faaumatia le poto o e popoto. Lona uiga, o le fuaiupu 19, o le mea ua uma ona i ai, le le tusi a Isaia. Ua uma ona tusi, e faaumatia e le Atua le poto o e poto. Faaleaogaina e le Atua le atamai o e atamai. Mai loa lea, po o fea le tagata poto, po o fea le tusiupu, po o fea le filifiliga o lenei lalolagi, e le ua avea ea e le Atua le poto o lenei lalolagi ma valea? O le tasi lea mafuaaga e ala ai ona le tatau, le tatau lava ona faalagolago se tasi i se mea ua ia silafia. Pe maua so'u faailoga polofesa aua o le o le professor lea ua lea ua gata ai tusipasi i lenei taimi. E faauu loa le polofesa o tagata lona uiga ua umauma ua ua on the top tagata lea. Ua pito e sili ana maualuga. E leai se isi faailoga i luga atu, e leai se isi degree i luga atu i le polofesa. A, e polofesa loa le tagata, ua matua atamai tele. A o lea e fai mai le fuaiupu le 21, Fuaiupu lea fai mai, Auā o le poto lea ua avea e le Atua le poto o lenei lalolagi ma valea. Po o le a lota atamai ma lota faailoga polofesa, e le i taitai i oo i le mea na plan e le Atua e faaolaina ai le lalolagi. A, e le i taitai i oo lo'u faiai i le, i le mafaufau poto o le Atua, na ala ai ona ia faia le plan lea e ola ai le lalolagi ma faamuta ai le ola fetuu o tagata ma faasao mai ai tatou e maua so tatou avanoa i le lagi. Lea la e fai mai ai, lea ua avea ea le Atua poto o lenei lalolagi ma valea, 21, auā o le poto o le Atua, ina ua le iloa le Atua e le lalolagi i lo latou poto. Ua finagalo ai le Atua ia faaolaina i le valea o le talaiga e ua faatuatua. Au na ou faaolaina le talaiga a le isi alii ou te le iloa pe sa aoga. Ea, na alu atu se tagata. Na tatai lava au e le isi alii na ou te le iloa pe sa aoga i lona olaga atoa. Tatai au i le lotu. Ia ma sau molimau mai ia au. A, ua oo nei i ai se tala na o sina fia pai ai ae tatou te le o agai tele i ai. A o i, fai mai, auā o lo o fai mai Iutaia i se faailoga ma Eleni o lo o saili latou i le poto o tagata Eleni, o tagata popoto. Saili la Eleni i se tagata poto, ae saili Iutaia i faailoga. A, ia, ae fai mai Paulo, a o latou, ua talai atu Keriso na faasataurina. Ke iloa le isi mea lea a e alu atu i tala fai mai, fea sa e aoga ai? E sau degree. Sa e aoga se aoga faafaifeau? Sa e aoga se aoga Tusi Paia? E saili faapena ona i ai le agaga faa-Iutaia le e lauga atu fai mai, fea sa aoga ai? Le fale lea e manaia ai le toaga o tatou i le aoga a. A fesili mai fai mai, ia o tai o i Taufusi na ou aoga ai i le Rhema lea e i ai. Ia uma mai na ou aoga faaauau ai laia lea i le agaga o le Alii. Fai mai lea fuaiupu 24, Ae peitai, o e ua valaauina, o Iutaia atoa ma Eleni, ua fai Keriso ma mana o le Atua, ma poto o le Atua ia te i latou. Iutaia atoa ma Eleni, e le ese Iutaia ese Eleni, Iutaia atoa ma Eleni, ua tuufaatasi mea ia, ituaiga ia e lua, ia avea le Atua ma o latou poto. E oo foi ia tatou, tatou le lavea i tagata nuu ese, tatou avea le Atua ma o tatou poto. Sau loa foi Pulusu ma 25, Aua o le valea o le Atua e sili lona poto i tagata. So o le vaai la tagata, o le Atua, e leai lava sina mea tau o se mea tau o se valea po o sina valea itiiti ai i le Atua. E leai se mea faapena i le Atua. O le Atua e matuai Poto uiga eseese e le mafai e se isi na sue le poto o le Atua. Fai mai o le poto o le Atua e le masuesueina e se tagata. E le valea la le Atua. Ae ua ala ona fai faapea e Paulo le upu lea, ona e i ai le upu Eleni o lo o faaliliu mai ai le fuaiupu lea. O le o talanoa Paulo faatatau i le fuaiupu 18. I le vaai atu o tagata i le aikia ma le metotia lea ua talanoa ai Paulo, e matuai le manaia, o se mea faavalevalea. Ae i le finagalo o le Atua, leai o le poto lena o le Atua e ola ai le lalolagi. A o lea e valea i tagata ia e, a, lea fai mai o le mataupu sa taua, o le valea i e ua malaia. So o le vaai la tagata, e matuai valea lava le mea lea ua fai e le Atua. Ae fai mai, o le valea o le Atua, e sili lona poto i tagata. So i le finagalo o le Atua, e valea i le vaai mai tagata, a o lona lava finagalo, leai, e le i au mai la le, e ala ona tauvaleaina tagata, ona e le i au mai lo latou malamalama i le malamalama o le Atua. A, e sili la le poto o le Atua, o le aikia lea ua fai e le Atua o le mai o lona alo e maliu. Leai, o le, o le fuafuaga poto lena a le Atua. Lea la e leai fai mai, o le valea o le Atua, o le poto lena, a, ia, fai mai, e sili lona poto i tagata. O le vaivai foi o le Atua, sili lona malosi. Tau maua mai le uiga o le faamatalaga. A, o le Atua e le vaivai, o le Atua e le valea, ae o ana mea e fai ma ana plans ma ana fuafuaga, e valea i le vaai a le tagata. Ae e tau mai i ina, leai, o lea e gata i i e valea i lau vaai, a o le finagalo o le Atua, leai, o, o fuafuaga poto na a le Atua e faaolaina ai le lalolagi atoa. Lea la e vaai atu le tagata e valea le mea lea, ae faapea mafaufau le Atua, o leai la, ua gata la si alii lea. E le i taitai au mai i luga o le mea lea. Lea la e fai mai, o le valea o le Atua, e sili lona poto i tagata. E valea ma le fetaui i le vaai a tagata, ae matuai o le aikia lea e magalo ai tatou. Sau foi le isi tamaloa alu i o e fia malolo ae fai ai le tagata o le Atua. Manatua mea nei, o mea o la e faaali e le Agaga o le Atua. E alu ia Elisaia, aumai Elisaia, fai ai isi toeaiina alii foi lea e tofu ai. Ia lea tau te uma le tala ia i Silepela, a, Naamanu, la e tomumu le tele o vai mama i o i le latou pitonuu, a lea sau faatofu le vaivai timu lele, a, vaivai palepala i o i le tana. Tusa i le vaai a tagata e valea, e le manaia. A o le mea lena tatou te manuia ai. O le sa taulo foi la, aua faataitaiga e, a faapea, se fatu lau faatusa lea. O le illustration lea e taumafai e avatu. A faapea nei o aso ia, aua o aso ia, sa ai tagata tagata Samoa. Ia a faapea la ua oo mai le faasologa o le aiga o tagata i le tatou aiga, faapea, o si tinā lea e taeao ave lana tama. Ia fai mai loa le tinā lea ia au. Pe a mai loa ua tali ia fesuiai a fai mai, a, ke valea, o le mea valea le mea na. Tusa o se mea le fetaui, a. Ia ua oo ave, ave la oe tama, a. Mai se ka fesuiai mai, soi ke valea. E faapea oe aua ke fai mea valea, a. Tusa e, e, e tau faapena le ata o le mea lea e vali mai. O lea ua aumai e le Atua lona alo sasa, maliu, tigaina, ae vaai ai tagata. Matuai valea. Toe atili sau o Paulo talai le mataupu e faatau le maliu a le Alii. Ae matuai le fetaui le mafaufau o tagata. Malele loa tagata, o la e vaai mai tagata, e matuai le fetaui ae fai mai Paulo, o le valea o le Atua, sili lona poto i tagata. Ua ala ona tauvaleaina, ona ua gata i i le tagata. E le i taitai au le mea na ala ai ona tago le Atua aumai. I le finagalo o le Atua, e sili lona poto, leai, o le aikia lea po o le metotia lea, e magalo maumau ai le avanoa o tagata uma i le lagi ma le ola e faavavau. A o le Atua e le valea. O le Atua e le vaivai. E le iloa e le Atua vaivai, e le iloa e le Atua valea, e leai sina valea itiiti i le Atua. A. Ae ua ta'u e Paulo le fuaiupu 25, Aua o le valea o le Atua e sili lona poto i tagata, o le metotia na ia faia, o le aumai o lona alo, sau Paulo tala'i le mataupu faatau le sa A vai le mataupu o Kolosa. O le leleiga lea na fai, na lelei ai tatou ma le Atua, na lelei i le toto o le satauro. Na lelei i le toto o le satauro. Mea la na e, e, o lea ua toe oo se tala i le mea lea, ona e, e a foi, ona o lea sa oo i lau tala i le taeao. Sa oo i lau tala i le taeao ma faapea o le, o le valea o le Atua. Te ua pue mai e se isi foi lele faapea, a, faifeau lea fai mai e, e valea le Atua. A, leai, e le valea le Atua, e le vaivai le Atua, ia ae ona o le mataupu ma le faaaliga a le Agaga na ave ia Paulo, mafua ona ia tusia upu ia. Tasi lea mea e alai ona le tatau ona faalagolago se isi i lona atamai. E oo foi ia tatou i fanau aoga po o le alu le atoa lau gagu, leai e gata lava. Pe matua silisili vasega e gata. Ae tatou faalagolago i le Atua e le gata. E alu alu lava le tagata gata, a o le Atua e le gata. Amen Kerisiano? Aleluia. Ia, faaauau le tatou mataupu lea i le tatou vaega lua lenei, ia, i le Faataoto mataupu e tolu. E i ai nai fesili se lua e amata ai tatou i le afiafi nei. E faapea, Why does it make sense to trust God? Aisea e tatau ai ona tatou faatuatua pea pe faalagolago pea i le Atua? Pe aisea foi alai ona talafeagai ma alagatatau ai ona tatou faatuatua pea i le Atua? Tili lona lua, Why should we not lean on our own understanding? Aisea e alai ona le tatau ona tatou faalagolago i se mea ua tatou malamalama ai, po o so tatou malamalamaaga, so tatou atamai. Haleluia. E fa ni nai vaega o lea ou te fia talanoa atu ai i le afiafi lenei, e tau tali ai fesili ia e lua. Tali ai fesili e lua. Muamua, o ala o le Atua, o ala e sao, a o tatou ala, e sese. E i ai taimi e sase ai o tatou ala, a o ala o le Atua e perfect. His way are perfect, our ways are flawed. E matuai sese lava tatou ala. E i ai taimi ta te faapea ai e tonu ma sao tatou ala ia, ae sese e le sao. A o ala o le Atua, tasi lea mafuaaga e ala ai ona le tatau lava ona tatou faalagolago i o tatou atamai, ae matuai alagatatau ai ona lafo lo tatou faatuatuaga i le Atua. Ke iloa e oo i totonu o aiga, oo i totonu o aiga e plan uma, e lafo uma i le Atua planning o le aiga. O mea e manuia ai le aiga. Faalogologo mai foi la ma faafofoga mai le tatou aiga, o le Atua ma lo tatou faatuatuaga i le Atua e manuia ai o tatou aiga. Sio foi lau tusi i Salamo 18, ia pe tusi i lalo, faamau i lalo tatou tusi na ona o tatou taimi. Ia e le mafai lava ona tuu lou fia faitautusi oka se manaia pe a sue i ai. Salamo e 18 fuaiupu e 30. O lo o faapea mai le fuaiupu lena e 30, fai mai, O le Atua e sao lava lona ala, ua se ario ua tea ma le otaota afioga Ieova, o ia lava o le talitā o i latou uma o e faatuatua ia te ia. Faafofoga mai, a, tāua ia. Fai mai, Ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa. O le mau lea o lo o faapea mai ai, O le Atua e fai ma talitā o i latou uma o e faatuatua ia te ia. Lea la e fai mai le fuaiupu 30, O le Atua e sao lava lona ala. Fai mai le isi version faa-Peretania lea o le MEV, fai mai, As for God, his way has integrity. The word of the Lord is proven, he is a shield to all those who take refuge in him. Fai mai, o ona ala, o ala sao, o ala sao na lelei. O le isi version o lo o faapea mai, God's way is perfect. E tatau ai ona tatou faalagolago i ala o le Atua ma tatou faatuatua i le Atua. Aua a lafo le tatou faatuatuaga i le Atua, e leai se isi e sese pe a faasino e le Atua le ala e tatou te o ai. E leai se isi e sese, ona o ala sao, o ala sao, o ala tonu. Lea fai mai, His way has integrity, e i ai le sao i totonu o ala o le Atua. Mea foi lea na tatalo ai Tavita fai mai, Ia e faailoa mai ia te au ou ala, ma ia aoao au ia ou iloa ou ma ngā ala. Ona e leai se isi ala e manuia ai le tagata. Tatou afai o tatou ala e tatou te sese. E i ai foi taimi e avatu tatou auala e fai ua le paleni. Tatou te pologa ai ma tatou tigaina ai. Ae lelei o tatou lalafo o tatou ala i le Alii. Faataga mai e le Atua ona fasitepu ma ona magaala tatou te savalivali ai e manuia ai le savaliga o le tausaga lenei. A, o le ofesili la ia e lua, pe aisea e talafeagai ai ona lafo pea o tatou faatuatuaga i le Atua, ia pe aisea foi ona le tatau ai ona faalagolago se tasi i le mea na ua malamalama ai i lona poto po o lona atamai, ona la e fai mai, Ia e faatuatua i le Ieova ma lou loto atoa, ae aua e faalagolago i le atamai. O ala la o le Atua fai mai, O afioga a le Atua, o se otaota ua tea, o le aulo ua tea ma le otaota. Manatua foi le aulo lea na tatou talanoa i le isi taimi. A, o le aulo, ua faamama le aulo mai le otaota. O le otaota na e i le gagana Eleni, o lo o faa-Peretania o le dross. Dross o le otaota. A oo nei ina faamama le aulo, e fiki ese le mea o le otaota. A, fa e pei ia o le uamea foi lele e fai ai lau, la i ai lou tunoa. A oo ina tafu soo le uamea na e te alu atu o mafikifiki ese le otaota, ae faatoa maua mai le uamea malo la e pito i totonu. Faapena le faamaina o le mea lea o le aulo. E fiki ese ma alu ese le otaota mai le afi. E uma loa ona tofo le afi, aumai, ia pigi e le aufai aulo ma fiki ese lava le dross i le otaota. O le Afioga la a le Atua, fai mai, o le aulo ua uma ona faamama i le afi, ua leai se otaota i le Afioga a le Atua. Lea la e fai mai le faaiuga o le, o le mau, o ia lava, o Ieova lea, o le talitā o i latou uma e faatuatua ia te ia. Le Ekalesia Iesu, o lo tatou talitā le Atua. O ai le tagata lea ua faia le faaiupu e lima o le Tusi a Faataoto? Ia outou faatuatua iā Ieova ma outou loto atoa, o tagata faatuatua na, fai mai e fai e ova mo latou talitā. O le a mea tau le talitā? Talipupuni, a. E ma, me sau ia kaua foi e, o le mo le plate tele a faapea. Ia a faga mai le aú ae kali faapea le talitā. A vaivai la le talitā, te i a le aki mai o le aú foi lele faapea. O le, o, o le Atua la, e fai ma talitā. Afai la le Atua ma le talitā o so o se tagata faatuatua, koe afe ae afaina. Leaga o le talitā o lona tofiga o le pupungi o le aú. Faga mai le aú a le fili, ua atu ai le talitā. Lea e talanoa ai le tala Paulo i le Ekalesia i Efeso, a, tuu atu ai le talitā, o le talipupuni o le talitāaga, lea e faaaoga mai i isi vaega o le ofutau, lea fai mai o le talipupuni o le faatuatua. O i la, e fai le Atua ma talitā o le tagata faatuatua. Ea, ke fia avea le Atua ma ou talitā pe fisifisi pea se tatou talitā? Aleluia. A fisi sau kalikā, e sau lava le aua i le fili, aki mai faapea ke ia le keke le fatu. Ua. Ae a fai le Atua mo tatou talitā, lea fai mai, o, o ia lava o le talitā o i latou uma. O ai latou uma? Latou ia e fai upu e lima o le tusa faataoto, ia e faatuatua, fai ma talitā o tagata faatuatua. E i ai ni tagata faatuatua o lalo ifo i lenei fale? O ai la na e fai mo tatou talitā? O le Atua. Mai tatou te sulufai atu i ai ma tatou ola ai. A, fai mai le, le version o le Easy mai, God's way is perfect. Yes, the Lord's promises are always true. He keeps safe everyone who goes to Him. He keeps safe. Lona uiga e leai ma se isi afaina pe a faapea tatou te o i le Atua ma lalafo i le Atua tatou faatuatuaga. Mea lea e le tatau ai ona tatou faatuatua se tagata. Aua e oti loa le tagata, o le tagata lea tatou te faatuatua e oti foi ia. Ae a oti loa o ai la o le a sosoo? Ae a o le Atua e le oti, e le maliu, e soifua o lo o soifua pea lava ia. Mai le Tusi Paia, o le na soifua, o lo o soifua, o le a soifua pea lava. O ananafi o le aso o taeao, e le suia le Atua. O i la, e tatau ai ona tatou faatuatua i le Atua. Ia moni mea lea tatou te, ia tatou faataitaia le upu a le Atua, o le lalafo o tatou faatuatuaga i le Atua, ae aua tatou te faalagolago i so tatou atamai. Faafetai i le Atua i se atamai ua aumai, ua mafai ona tatalo atu tusi lota igoa ua mafai. Ua mafai ona tatalo atu tau le yes, ui sole ua manaia le tauga o le yes a, ma le no. Vaai le manaia. Ia ma le tamai mea foi I am a boy, ia vaai, manaia ona i na mea ua maua le aoaoga. Ae fai mai, ae aua le faalagolago i ai. Aisea? Aua e gata ai i. A o le Atua o tua atu o le mea ta te iloa. O le fesili la, aisea e talafeagai ai ona faatuatua pea i le Atua? Ona o le Atua na e fai ma o tatou talitā. Fai ma o tatou talipupuni, taimi o osofaiga, taimi o faigata, taimi e lu'i ai oe, tusa e lu'i loa oe, ona ua faga atu oe e Satani i lana au. Faga atu oe tuu ana e tago lava i le talipupuni o le Atua, le Atua. O oe o le matou. Te iloa le tatalo o Tavita mai, Ieova e, ua fai oe moʻu fale fetafai. Fai oe ma loʻu malosi. O oe o loʻu malosi, o oe o loʻu talitā, o oe o loʻu fale fetafai, o oe o loʻu papa. Vaivai le manaia o faiga tala Tavita. Ona o i e malu ai Tavita. Lea la e manaia ai le mea lea, Salamo 18 fuaiupu 30, o le Atua e sao lava ona ala. Te iloa, tatou faataitaia ala o le Atua. E i ai ala tagata, a o le tele o ala o tagata, e tele ina oso e shortcut foi lele ala o tagata. O isi foi ala o tagata e tele ina oso e kualapuni. A ala o le Atua o ala sao lava. Fai sasao lava ala o le Atua. Amene. Ia, o le isi mea, E kau ke ola ai le Atua. Fai le Atua mo tatou talitā, kau ke ola ai ia te Ia. Vaega muamua na, o ala o le Atua, o ala sao ma ala lelei, a o tatou ala, e le kau faia tatou ala. Mai le Salamo a Tavita, Amuia tagata e lē savali i le ala, e lē tu i le ala, e lē savali, e lē au i le filifiliga. Filifiliga, e filifiliga e amio leaga, o ala, ala o tagata leaga. Ae fiafia ia i le upu a le Atua. O ala na o le Atua. Haleluia. Mea na e, e tatou te iloa, o ala o le Atua e sao, a o ala o le tagata e faaletonu. Na i Salamo i le Faataoto 14 fuaiupu 12. A, e i ai ala ua tonu i le manatu o le tagata, a o le auala tonu lava e oti ai. A o ala o le Atua tatou savavali ai, tatou te ola uma. Praise the Lord. Faatalofa i lau tuaoi ma e fai ai, Tatou savavali ia i ala o le Alii i lenei tausaga. Ah. Faataitaiga faigofie lava e, o, o, o tagata a, e, o isi tagata e mulimuli ai i isi tagata. Ia, o ala o le tagata lea o le a mulimuli ai foi ma le isi tagata lea. Ia, o kegia aku e makua pe o kegia au kaka makua, e ke kau mulimuli fua ʻoe. Auā alu aku o le kaka lea, sesē mea alu i ai, sesē foi ma le isi tagata lea, sau ma le isi sesē aku ai, a ua manaʻomia le mulimuli ala o le Alii. E alu aku lava ala o le Alii, alu aku, alu aku lava kau le manuia. A o ala o le tagata, e alu aku, alu aku, alu aku, alu aku lava kau le malaia. E manaʻomia ai la le tatou savali i ala o le Alii. A, o a ala o le Alii? A le faigofie. Tatou faia o le Afioga a le Atua. Tatou faataitai le Afioga a le Alii. Praise God. Mea lona lua, E uma loa le fa lea tatou manava, oi tatou tuua loa. Mea lona lua, o lona loto, amen, po o le finagalo o le Atua, e mamā toe tonu. His heart is pure and righteous. Ae a tatou? E tau faasese tatou loto. O loto o le tagata e tau faasese, a o le finagalo o le Atua e pure, e mamā, toe fai mea tonu. Hallelujah. Mea la ae silasila o le Salamo 145. 145, fuaiupu 17. Ia faamau i lalo tatou tusi lea le au faitau atua. E amiotonu Ieova i ona ala uma. Vaai. O lo o alofa ia i ana mea uma lava na faia. Vaai. His heart is pure and righteous. Our hearts can be deceptive. O le loto o le tagata e tau faasese i isi taimi. A o le Atua ma Lona finagalo, pau lea o le finagalo o le Atua, ia ola uma tagata, ia alofa uma Ia i tagata. E le faapito foi Lona alofa. Lea la e fai mai le fuaiupu lea e 17 o Salamo 145, E amiotonu Ieova i ona ala uma lava. The Lord is righteous in all his ways and faithful in all he does. E faamaoni foi ia i mea na te faia. A o ona ala, o ala e sao ona lelei. E faamaoni, e amiotonu Ieova i ona ala uma. E leai se ala faapiopio e faia e le Atua. Nei vaitau ma le lalolagi o tagata lea ua i ai, seivagana tagata e alofa i le Atua e fai mea sao. A o le tele o tagata e, e fai mea pio, e amio piopio. E le sao ana mea e fai. Mea foi lea o le luitau lea mo tatou totonu o le aiga o le Atua, leaga lea ua tatou faalogologo i le upu, so o se mea tatou te faia, ia fai i le auala faale-Atua, ia fai i le auala sao. Aua ne i fai o se mea foi lele e tau, o le tele o tagata e fai aikia, e taumafai e fai se mea ina ia gain ai na ia, ina ia penefiti ai na ia, o mea faapiopio na. A o le auala sao lava ia, fai e tusa ma ala o le Atua. So o se mea e fai totonu o le aiga o le Atua, totonu o tatou aiga, a o tatou o tagata faatuatua, tatou te faia lava ala faale-Atua, o ala e lelei, o ala e mamā, o ala sasao. Praise the Lord. Mai e amiotonu Ieova i ona ala uma. Tasi lea tali o le fesili lea, e le tatau ai ona tatou faatuatua i o tatou tagata. E le tatau ona tatou faalagolago iā tatou, ae tatou faatuatua i le Atua. Aisea? Ona e sao ma amiotonu ala o le Alii. Taatia i i tatou auala, ae tatou faia ala o le Atua. Amene. Ua o ala na e tatou te manuia ai. Fai mai, o lo o alofa ia i ana mea uma lava na faia. O le Atua la, e le o taumate lea alofa mai iā tatou. Matuai alofa le Atua iā tatou. Say amen. A, a, a o le loto o tagata, Ieremia 17 fuaiupu e 9, na e fai mai ai, e sili le faaoleole o le loto i mea uma, ma ua matuā leaga lava, po o ai na te mafaia ona iloa. Ua faaoleole o le loto. A. Le fai mai le faa-Peretania, The heart is deceitful more than anything else, and it is disastrous. Who can understand it? O ai e malamalama ai? Ke iloa o le loto o le tagata, o le matua tau faasese ia. Ke iloa e vagana le loto lea ua sui. Lea ua sui le loto, ua sui le mafaufau, e le toe faasese se loto. A. O ai le loto e le toe tau faa, e le tatau ona toe tau faasese? O le loto o le tagata faaolaina. Musumusu kakana o autafa, na o le loto o taua e le tatau ona toe fai le mea lea o le tau faasee. La e fai mai, e faaoleole le loto. Fai mai, e faa, e sili, se i fai mai foi e kulua pe kutolu. A, fai mai e sili lava le fa, faaoleole o le loto. E sili le faaoleole o le loto i mea uma. Mea uma, e matuai number one le loto mea o tau faaoleole. A, faataitaiga, a lua talanoa ma se tagata taumafai e mailei, o le a ea nei mea na tupu anapo alii? Le a ea sau faalogo i mea na tupu se? Oi e le o le isi alii na o fai a ma talo keakea ma oi oi a oi talofa e oi a sole i na e tatalo ai vai le faiga o tala a e na e tatalo ai la e na e na e ave sina upu a le afioga a le Atua sa la e faapea e sao le loto a le iloa lea se i a se i avatu mea lea se i mailei uma mai ai le mea na tupu a Ia na uma loa lea ka alu atu loa i, na iloa sina tala i o le. Aisea? Lea la ua alu e tufa ona o lea ua uma ona ou maile ia uma mai ou maugua uma mai a, o uma uma mai fafo a, ia ou sau loa amata loa ona share. Vaai, o le matua faaoleole lava o le loto. Te iloa le loto sao, na o oe lava ma le Atua. E i ai loa le Atua i le loto o le tagata, e le toe i ai se mea tau o se taufaasese. A talanoa nei, e sao lava. A uma foi lava ona talanoa nei, e gata ai i i. Mea na tau o le loto sao. E le mafai ona toe alu atu toe share, toe share, toe share, toe share. A o le loto sao lena, o le loto taufaaoleole, e mailei mai lava seia uma mai ona alu loa ia lea sole, malie o lau talanoa nei si lou matua foi lele, ia amata loa ona alu. E a si lou matua sole, talofa si lou matua. O, ke iloa foi le maita'i foi lele e pei e egaega le pito lea o le Ea, o, faapei mai, se mai kai ka sau mai fafo. Ea, o le a mea o tupu ai mai sole, talofa e se, se fai mai ua tō. E vaai ai le, a o le fesaga'iga e fesaga'i e i, pei lava e gata i i pe a uma talanoa. Pei e matua, lea ua sasaa atu ua alu atu uma ma le mafaufau, e gata ia i i. Ae le iloa, talofa ia ia, o le a faasalalau, e lilo e manatu o le a faasalalau faalauaitele. Vaai, mea na e tau o le loto faaoleole. Mea na fai mai le Tusi Paia, e sili le faaoleole o le loto i mea uma. O le lima e le tau faaoleole. O maka e, e fesoasoani i tau faaoleole. Ae vaai nei loto, ui a, ui, talofa, ui. Auoi, sorry, ea, au, sorry, talofa e. Soso mai, soso mai, ia, ia, ea, ea. Auoi, sorry, i. Alu, alu, alu ai ala ia le. Ae lilo le tagata mafatia, o le a faaopoopo le au mafatia, o le a matuai kala'i atu nei. O le matuā faaoleole o lena mea. Aleluia. Faaoleole. O le isi foi tagata a talanoa, e talanoa pei lava o fesaga'i, oka matuai friend manaia, ae uma loa alu fai mai, o ai lea na ia mai? Ka igoigo e sau soo i i. A lea na talanoa nei lava, smile, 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 aka, talanoa, talanoa, talanoa. Ia uma talanoa alu loa, se, o ai na uka mai? Igoigo ia i ai i sau soo i i. Igoigo, vaai, lea ua sui. Ae le i sui e Isa, kou faapea, fea ke alu i ai? Wala le mea, ia alu o le tagata ia. A faalavelave e sau talanoa mai, e a, ui. E a la se au kama, ui, e a, talofa e, e a. Tusa e leai se makamaka ika po o se maka u'a i le taimi fesagai ai. Matua sweet potato a le mea. Ah. Ae, ae le iloa, le matua sweet and sour a le mea lea ua i ai. Ah, kalagoa, kalagoa sa ia iguigu le ki, ah, ligi faatolu la uma le ki poto ko se aiga, iguigu. Ae emo i foga, sole, matuai, oh, ka se ko'i le agaga e kua, ui, ea, oh, sorry, talofa e. Ia ua uma le kua fai mai, ia vaai le. Faatalofa i lau tuaoi ma fai ai, na ou faaolaina loa ou te le i toe faapena. Vaai, leitioa e faaoleole le loto. Faaoleole. Haleluia. Vaai le faaoleole le loto o le tupu foi lea o Herota. Matuai fai atu ai makoi, a outou maua, faailoa mai o a'u foi ou te alu atu ou te ifo i ai. Vaai. A la e silasila mai le Atua o le lagi, o le fasiokiga o Iesu. Fai mai loa laia lea o sui loa le agelu fai mai, oso i le, aua te toe o le auala na, e oso atu i le auala lea e kami i faleula taamilo ifo ai. A, aua te toe ui le auala lea, o lo o lamalama le toeaina na e fasioti. Vaai. Tusa loa fai mai Herota, a outou maua le pepe ona toe foi mai lea, faailoa mai o a'u foi ou te alu atu ou te ifo ia te ia. Ai le loko, la ua tatala mai matua fia ifo, ae le iloa, o le iloa pe ifo ma saga sapelu tele a. Vaai, e silafia e le Atua le loto o le tagata. La ua fia ifo Herota ma lona le iloa, la e silasila mai le lagi, e tau faavalea lona loto. O se auala e fai ina ia, ina ia mafai ai ona nofo foi ma fai le Tulafono, fasioti uma ulu matua uma lava. Aisea? Se i maua atu ai ma Iesu. Ke iloa, tatou te fiu e fai ni tatou aikia i o tatou loto. Leitioa fai mai le Atua, Samuelu, o le tagata e vaai i le tino, a o Ieova e vaai i le loto. O a'u ou te vaai i le loto. Mai lea, ia a'u lava la ia o le faifeau, ia ou faaikeeke lava lou loto leaga e leai se isi e iloa ae iloa mai luga. A, fai loa tuaoi, faaikeeke i ta loto oe loa. Mea lea, mea lea lea fai atu ai lau tala i le isi aso, a omai le tatou aiga, aua e ala ona ou fiafia e tau le aiga. O le aiga o le aiga, a tau loa le aiga, lona uiga soo toto, soo aano, soo ivi. O le aiga la o le Atua, e matuai tatou loa o tatou o le aiga o le Atua, e suli faatasi tatou ma Keriso i le aiga o le Atua. So e le tauaimisa la le aiga. Amene. Fai loa tuaoi, e le tauaimisa taua ua iloa. Amen. Haleluia. So e taua ia o le mea lea, ona e le tatau ona faaoleole. Manatua lau tala e masani ona fai, mea lea e taua ai, a e faafeiloai se tagata, ia silasila mai le Atua o le lagi, o lena loto, o le loto sao lava lea e fai ai. E le tau faavalea le loto lea. E le tau faaoleole. A e nofo ma fusi le isi tagata ma e sogi i ai, viia le Atua. E a mai lou vaiaso? Manuia. Oh, praise the Lord. Soso mai so'u tatalo ia oe. Ailoa e sao. Ae le o le fusi foi lele, fusi e fusi e fusi e iuka a. Nai lou matua foi a siisii atu i ka mai mai e o le kisi a iuka le faalaka. Ia sao lau kisi fai loa au ia sao lau sogi pe a e toe sogi mai ia au e. Leaga e i ai isi tagata e faatalofa, o isi tagata a faatalofa, ua ta tau fefe atu i lota lima toeitiiti nuki pona ivi o lota lima i le oomi. Malo le soifua manuia. Malo, pei ua faatumuina le Agaga Paia foi lele. A o le matuai tau faavalea o le loto, a, e le sao lona loto. Faatalofa fafo ma aka mai, a o totonu mai ko ia o ka mootoa oe ua iloa. O le Atua la, e silasila i le loto o le tagata. Le ala lea o le fai mai o le tusi lea i Ieremia 17 fuaiupu 9, e sili le faaoleole o le loto i mea uma lava. Vaai, o le isi mea sili na leaga, fai mai, ma ua matuā leaga lava. Oi soli. Po o ai se na te mafaia ona iloa? O le mea lea e tatau ai ona faafou o tatou loto. Tagata ia o le Atua, fou loto. Loto fou, loto sao. Amene. A e talanoa i lou tuaoi e sao. A e talanoa i lou sister sao. Lou brother in law sao, lou sister in law sao. O lou uncle ma lou auntie ma lou siblings. Ia sao lau talanoa. Ia o totonu o le loto e silasila mai le Atua. Leai, ngai manaia, alu lava oulua, ngai manaia. Ae e le faapea o le a tatou, e tatou te faaeteete lava. Tatou faaeteete ona e le tutusa uma tagata. O tagata foi o le Atua, e taitaiga o le agaga o le Alii. E le soona faasoa, faalogologo faaleagaga i lona loto pe fai mai le Atua e tufa pe fai mai le Atua e aua. O le isi lea vaivaiga o tagata na o le fia maua sina news, faalelea, maua sina news, faalelea. O tatou e taitai le agaga o le Atua, a fai mai e tufa, tufa, a fai mai leai, leai. E tau tufa atu aumai ia le Atua, tss, tss, tss. E te tufa loa ma lepe loa le mea. Ae a e taofi i totonu, ia o i ina, lea la ou tago e solve faafitauli. Hallelujah. Leaga o tatou o tagata. Ka te fia nofo, ka te nofo, ka te faalogo atu mafaufau, e, ka fia tautala atu lava i le mea lea. Fia tautala atu lava i le mea lea ou te iloa. Vaai, taofi pea. Fai lea oi, taofi pea mea na e te iloa. Aua le vave tufa le mea na e te iloa. Leaga e misa ai le nuu. Praise God. Ia. Mea lona tolu, o ala o le Atua e le suia. His ways do not change, our hearts can change. E sui o tatou loto a o ala o le Atua e le suia. Numera e 23 fuaiupu e 19. Numera e 23 fuaiupu 19, fai mai, E le se tagata le Atua e talapepelo ai. E le se tagata le Atua e talapelo ai o ia, po o se atalii o se tagata e salamo ai o ia. Ua fetalai mai o ia, na te lē fai ea, Ua fetalai mai foi o ia na te lē faataunuuina ea. Le isi lea vaega taua, ia malamalama ai le aiga o Keriso, e fetalai loa le Atua i se mea, faamolemole, e faia lava e le Atua. A o le galuega a tatou, tatou faatuatua pea i le mea ua fetalai mai ai le Atua. O le tala lea, o le tala i le tatou Palaamo, tatou uncle Palaamo, a, si toeaina o Palaamo, o lea na fai ai Palako e sau e fetuu le nuu, fetuu le nuu mo ia. E le o tatou iloa, ia, o le tala la lea, ua fai mai Palaamo, o la e faatalitali mai Palako se i alu atu se upu fetuu, ae fai mai Palaamo i le, ia, ia Palako, fai mai, Faamolemole Palako e le se tagata le Atua e talapelo ai. E le o se atalii foi o se tagata e salamo ai. E fetalai loa le Atua na te le faia ea. Amene. Fai mai, ua fetalai mai o ia na te le faia ea, ua fetalai mai foi o ia na te le faataunuuina ea. Lea ua tatou malamalama tala, o le tala lea, o lea ua talanoa atu Palaamo i le mea e fai, a o lea e tauanau lava e Palako ina ia taumafai e fetuu ia le nuu o Isaraelu. I lea tatou malamalama, a, manao le taui. Manao le taui. O isi foi ia mea e faaeteete o lea e tupu i lenei vaitau. Togi tupe e isi tagata, isi tagata ae o se i faaoo le malaia e isi tagata. Faapena foi le mea na tupu ia Palako ma Palaamo. Manao e taui e Palako ae sau Palaamo e, aua ua iloa e Palako, o le tamaloa lea e fetalai ia ma Perofeta taunuu ana mea uma. Fai mai loa ia sau la e se i faamalaia le nuu mo au. Ae oo atu i o, e mavava mai loa, tulou, e mavava mai loa Palaamo, ae sui e le Atua lona gutu, sau loa le sau le malaia, ae sau loa ma le faamanuia. Uma loa sau si ana asini la alu, ae vaai atu le asini, o la e tu ma le agelu. Lea ua tatou malamalama i le tala, a? Tu ma le agelu i o i le talaga o le pa. O le auala tonu lava lea e alu atu, ae vaai atu le asini, o la e tu ma le agelu ma le pelu. O le mea sili na leaga, ua pogisa le vaai faaleagaga a le perofeta, ae ua pupula ai mata o le asini. Ia po o le isi mea lea a ou nei taifau fai mai, o le kemoni vaevai lea ua tuli atu e taifau faapea. O lea e fiu la tagata e vaai atu a o la e tuli e taifau. Ua i ai isi tagata e omai fai mai, na ai lava i luma o le faitotoa o le matou fale. A o vaai la le aiga e taifau pei e la e tuuoso foi lele, o toe femei i tua toe alu atu toe, pei e toe tau feai lava taifau pei la la o e ai. Ua faapena faamatalaga a isi tagata ma'i kemoni pe a omai nei i faamalolo. Lea la ua vaai atu le asini, ua tu ma le agelu ma le pelu. O le a faavaivai loa le agelu ma le tatou palaamo la lea e manao i le taui a. Ia ae o le mea e sili ona mataga i lenei pelefeka, ta te le, ia faapea foi aveese pelefeka tuu i ai ita o le faifeau a. Mea leaga se faifeau ae aoai e se, e se asini. Faapena le tamaloa lea. O la e sasa atu lava si asini, o la e musu le asini e alu ona o le alofa i le tagata lea e tietie i lona patua. Aua e oo atu i le o, ia, matua mautinoa lava e matuai vaelua lelei lava e le agelu le pelu. Ua, ua oka se pelu la sauni le agelu e tu mai o. E oo atu loa, sau loa ma le faasalaga. A le nofo si asini i i, a la e lava e taumafai, sasa, sasa. Ia alo faapea le asini, ia alu atu le asini, alu faapea le agelu, alo faapea le asini. Omia loa ma le vae o le toeaina. Ua i fuli Palaamo e sasa si asini. Ua le tagi mai se asini foi le lana tagi masani. Ae ke o fai mai, e e so fai ai pene. Manaia o le tala a le asini a. Fai mai kalu no auauna iā oe sole ae se vaai. Ia ae faatoa pupula atu ai maka i le, i le agelu. O le mea mataga, O le manu vae fa e ese lona leo, a o lea ua tautala mai e aoai ai le tamaloa le sole ta te le fia faapena. Ei, o si faifeau foi lea na aoai e lana taifau. E, ona e le faigata i le Atua se mea. Le faigata i le Atua se mea, lea pe te u alu atu a fiu le, le Atua e taumafai mai lota olaga a tala atu e faga ta moa ae faasaga mai se moa aoai ta ita. Oh. Mai, fai soo lava le mea, a o lea talanoa mai le toa foi. Fai soo lava lou le faamaoni i le alii a o la e luelue a paau a le moa foi. Pe ta te alu atu e fafaga ka mea tuaolo a o la e togitogi atu pego ae saofai loa mea tuaolo fai mai ua fai soo lou le alofa i le alii. Ia pe ta te tei pea i lota fatu a. I le, i le mea tuaolo e le i masani tautala aua e tusa mea tuaolo ma le asini. O le asini o le matua paulua o le leo sole. A o le pau lea o le aso kuai leo lelei a le asini le aoaiga o lau tama lea. Fai lea kua oi, vai se isi ia aoai se moa. E le, e leai ma se mea faigata i le Atua. A. A ua teʻi Palaamo o le taimi muamua lea ua aoaʻi e se asini. Sasa atu ae faaeteete ai i mea faapea. Ka alu atu e fafaga ata povi ae faasaga mai le, e lelei la pe a aoaʻi ita i le povi, ua leai ma nisi e iloa, ua ala ai tua le togavao foi lea ka alu atu ae sui ata povi ae te fai mai le povi, o vaai ia oe sole uma le vaiaso e te le anapogi e. A lea e tu mai faapea le povi ma ona vae foi le, sole, kinaina le auvaega anapogi. Ia, faatalofa le Atua ma fai ai, faamalosi le vaiaso lenei. Amene. Faamalosi le vaiaso lenei i le anapogi. Haleluia. E le se tagata le Atua, o ala o le Atua e le suia, a o ala o le tagata e fai ma sui, fai ma sui. A o le Atua e le suia ona ala. Mea lona fa, le mea mulimuli lea. He sees from an eternal perspective, we see from day to day. O le Atua e mamao lana vaai, mai le vavau e oo i le faavavau, ua leva ona silafia e le Atua mea uma, a o le i ai se fuafuaga, ua leva ona silafia e le Atua. A o tatou, na o nei lava, tatou te vaai nei, gata i nei le tatou vaai. Silasila Salamo 90 fuaiupu e 2. Praise the Lord. Fai mai le fuaiupu e 2 o le Salamo 90, A o le i fānaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atu laulau, o le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. A o le i fānaua mai mauga, means e le i faia le creation o le lalolagi. A ua i ai le Atua i ina. Amen. A o le i fānaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atu laulau, o le Atua oe mai le vavau. O lona uiga, tasi lea mau e faamautū mai ai, e le tatau ona faalagolago se isi i sona lava malamalama, ona o ia nei a, o a'u nei a. A o le Atua sa i ai ae le i fānau mai mauga, e le i i ai se faavae o le lalolagi, e le i faia le lalolagi, ua leva ona i ai le Atua. Leva ona i ai le Atua. Amene. Pei o le va ma le tagata. O le tagata matua, tele atu mea na te iloa i lo tagata laitiiti. A faamatala e le augatupulaga matua mea i aso ia, e le i oo i ai le malamalama o fanau i le taimi lenei. A faamatala e matua aso ia, e alu i le aoga na o le oo ma le niu. E faamagumi ai mafaufau fanau. E a? E sao ea na mea? Ioe, matou i aso ia na o le fasi kaamu maalili ai ai le aoga. E alu leai se tupe e aoga, savali, leai se taavale, toe savali mai i le fale, e aoga ae ai mai le fale. E faamatala atu e le malamalama ai tupulaga ia. Aleluia. O le Atua la, a o le i fānaua mauga, e le i faia le lalolagi, ua leva ona i ai le Atua. So e silafia uma la e le Atua. O le vaai mai e le Atua, e ati lana silafaga iā tatou. Salamo 139 fuaiupu 16. Fai mai fuaiupu 16, Na silasila mai ou fofoga i ou tino uma, ina o a fuafua. Ua tusia foi uma lava i lau tusi, o ona aso foi na faia ai, a o le i ai ni ou tino. Vaai. A o se isi faliuga o le mau lea, a o le i ai tatou le manava e fanau mai ai, ua leva ona iloa tatou e le Atua. Leva. Haleluia. Ma silasila mai ou fofoga i ou tino uma ina o a fuafua. Haleluia. A oo nei ina amata ona afuafua le tina o le amaitaga, ua leva ona silafia e le Atua le pepe na la i totonu o le manava. Tatou foi la, na tusitusia e le Atua o tatou aso ae le i i ai le manava o le tina. Fai mai le Atua ia Ieremia, Na ou iloa oe ae e le i faia oe e a'u i le manava o lou tina. O lona uiga o le fetalaiga a le Atua, ua leva ona i ai le tagata e suafa ia Ieremia i lona finagalo, a o le i faia e ia i le manava o lona tina. Lea fai mai ai le Atua, Na ou iloa oe ae e le i faia oe e a'u i le manava o lou tina. O le Atua la, na ia silafia tatou. Silafia e le Atua oe, silafia e le Atua oe, a o le i i ai tatou, e le i afuafua mai. E mamao la le vaai a le Atua e talafeagai ai lo tatou faatuatua ia te Ia. Amen. Silasila mai ou fofoga i ou tino uma ina o afuafua, ou tusia foi uma lava i lau tusi. Na e tusitusia ou aso. Ua leva ona faamasega e le Atua. Faatoa ou malamalama nei lava ia te au, A ua leva ona iloa e le Atua ou te aoga i Lana galuega. Ia, tatou uma, tatou te le pule laa uma, ae ua leva ona silafia e le Atua e i ai le vaega o le galuega a le Atua e te aoga i ai. E valaauina ai oe e le Atua. Mea la lea, o le vaai a le Atua, mea lona fa lea, na ia vaai mai i le faavavau, mea e faavavau. Tatou na o nei a. Amene. Na o nei e gata ai le tatou vaai. O le Atua e mamao ia o lana silasila, vaai, a o le i afuafua, leva ona iloa e le Atua tatou. Mea la lea, e matuai tatau ai ona lafo le tatou faatuatuaga i le Atua. Aua tatou te faatuatua i le tagata. Aua. O ai foi ni tagata o la e sapalaia tatou, aua. Aua tatou te faalagolago i ai. Aisea, la e alu alu lava le tagata na ma'i, le toe maua ai se tupe, ae le ma'i le Atua. Aleluia. Lea ua outou faafofoga nei mo le mau a le fanau lea. Praise the Lord. O le Atua lena. O le Atua lena. O le luitau foi lena mo tatou. A fia manuia o tatou aiga taitoatasi, lalafo o tatou faatuatuaga i le Atua. E faatonu mai e le Atua o tatou ala. Vaai le, o le tatou autu, fai mai, Ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, aua le faalagolago i le atamai. Fuaiupu e 6, Ia e manatua Ieova i o tatou ala uma, o Ia e faatonuina o tatou ala. Vaai, e a tatou e, e manatua le Atua e tatou fuafuaga. O le a le plan taeao? O le Atua, fesoasoani mai o le plan lea o le matou aiga lea o le a fai. Tatou aiga atoa uma lava, a fia manuia lou aiga i manuia o le Atua, faataga le Atua e fai mai ana fuafuaga, ae tuu a tatou fuafuaga. Praise the Lord. Leaga o le Atua e manuia o tatou aiga. Aua ne i masalosalo se aiga lotu i le tala lea, ona o le Atua o le source lea i totonu o tatou aiga. E le, e le talafeagai le mea lea o le faaolaina o le tagata ae vaai atu na siosiomaga matua leaga faia le siosiomaga. Leai, a tatou fia manuia ma tatou siisii i luga, o le Atua tatou te manuia ai. Ola i le upu a le Atua, lalafo o tatou faatuatuaga i le Atua, fiafia i le Atua, ola ma soifua mo le Alii, manatua le Atua i o tatou ala, faatonu e le Atua o tatou ala. O le a lau pisinisi na e fai? Faataga le Atua e fesoasoani atu. Fesoasoani atu. Amene. Faataga le Atua e fesoasoani atu. A vale e manuia, o si mea e faatauvaa e matuai e manuia ai lava. Aisea? Leaga e galue mai le Atua pe a amanaia e tatou ia. Ma ia e manatua i o ia i ou ala uma, faatonu mai e le Atua o tatou ala. O i e matuai alagatatau ai ona le tatau ona faalagolago se isi a ia. Faalagolago i le Atua. Faatuatua i le Atua. O le ki lea e tatala mai ai faamanuiaga mo tatou aiga. Faalogo le foai anei fai mai e e leai se isi o le o le tala a Tavita fai mai ua ua na talavou mai lava lea ua toeaina e le i vaaia i fanau, fanau a e amio sao, o e amiotonu, o aisi. E iloa o tatou, afai o tatou o fanau amiotonu, e le aisi tatou fanau. Leaga o Tavita e ono le tala lea. Mai ou te le i vaai, lea ua ou toeaina, ou te le i vaai ai i fanau e amiotonu, o aisi i latou. A tatou fia manuia i manuia, ola i le upu a le Atua, soifua i le upu a le Atua. Lafo le tatou faatuatuaga i le Atua, faataga le Atua i tatou fuafuaga, vaai lea i le manaia sausau lemu a le manuia o le Atua. Ia, a aumai e le Atua le manuia, fai mai tala Tusi Paia, na te le faaopoopoina i ai se tiga. Ia, tulai mai lenei afiafi, malo lava le onosai.